Good morning. How lovely for us to be able to join one another today from Amsterdam, where I am sitting in Maria Montessori's study. Philip O'Brien is sitting in Dublin, Ireland, and our honourable friends are today in Bangkok, Thailand. It is my great pleasure to welcome you all on this auspicious occasion of the signing of a new framework of cooperation between OBEC, AMI, and MAT. This moment celebrates the successes we have had together in the past between the Office of Basic Education Commission, Ministry of Education, Thailand, represented here today by Dr. Amporn Pinasa, Secretary General of OBEC, and Dr. Benjaluk Namfa, Senior Specialist, OBEC, and Dr. Kanchali Punyain, Educator, OBEC, and the Association Montessori International, represented by Philip O'Brien, President, and myself, Lynn Lawrence, Executive Director of AMI. And we are accompanied by Candice Vondervale, our Partnerships Coordinator here at AMI. And we're in the company of the Montessori Association of Thailand, represented by Dr. Kanaka Butt, President of MAT. Welcome everybody to this wonderful occasion. I would like to hand over now to our esteemed colleague, Dr. Amporn Pinasa. Thank you. ครับในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมในงานที่ถือว่าเป็นการทำ MOU ร่วมกันระหว่างสมาคมของมอนเตสซอรี่สากลและก็มอนเตสซอรี่แห่งประเทศไทยจากการที่ผมได้ทราบที่ผ่านมานั้นนะครับสปท.เองได้ร่วมกับสมาคมมอนเตสซอรี่ของสากลและประเทศไทยเนี่ยดำเนินการในการพัฒนาครูปฐมวัยของเด็กกลุ่มอายุ 3-6 ปีเนี่ยตั้งแต่ปี 2506 ถึง 2508 จากการดำเนินการดังกล่าวนั้นก็เป็นผลการพัฒนาครูที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณครูในระดับปฐมวัยและคุณครูที่สอนในระดับประถมศึกษาจากการดำเนินงานที่ผ่านมานั้นเราคิดว่าโครงการนั้นได้ก้าวหน้าไปถึงระดับที่จะพัฒนาบุคลากรไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษานิเทศนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะขับเคลื่อนมอนเตสซอรี่ให้กับการจัดการศึกษาของเด็กไทยให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่เราตกลงร่วมกันไว้ก็ขอชื่นชมในการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าในการจัดการศึกษาปฐมวัยนั้นได้ขยายการจัดการเรียนการสอนมอนเตสซอรี่เนี่ยไปทั่วทุกภูมิภาคทุกพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีในการนี้ผมก็ถือโอกาสนี้และขอบคุณคุณฟิลิปโอไบอันที่เป็นนายกสมาคมนะครับมอนเตสซอรี่สากลและขอบคุณท่านคุณกนิกานายกสมาคมมอนเตสซอรี่แห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมมือกับสปท.เป็นอย่างดีตลอดมาและทำให้การร่วมมือของเรานั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาการศึกษาทั้งในระดับประถมและก็ก่อนประถมนะครับให้มีความก้าวหน้าเพื่อสร้างเด็กไทยให้มีทักษะที่ดีขึ้นได้ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทางสมาคมทั้งสองสมาคมไว้ในโอกาสนี้และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสวันนี้ที่เราจะได้ทำข้อตกลงร่วมกันเพื่อดำเนินการอย่างใกล้ชิดร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนงานที่เป็นภารกิจซึ่งผมคิดว่าในอนาคตทางสปท.เองก็คงจะได้รับความร่วมมือจากทางสมาคมมอนเตสซอรี่สากลและมอนเตสซอรี่ในประเทศไทยแล้วก็ผมขอยืนยันว่าทางสปท.นั้นยินดีให้การสนับสนุนและพร้อมที่จะขับเคลื่อนในการนำมอนเตสซอรี่เข้าสู่ระบบการศึกษาปฐมวัยและประถมในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ Thank you so much, Dr. Amporn. I'd like to hand over now to Philip O'Brien, President of AMI. Thank you. Thank you very much, Lynn. Dr. Amporn, Mr. Secretary General, Dr. Benjaluk from OPEC, and indeed my good friend and colleague, the Madam President of the Montessori Association of Thailand, and of course my colleagues at AMI. It's really
Well, first of all, I'm sorry we're not there in person in this agreement, but at least I'm very glad to participate in this landmark event. And it gives me great pleasure that the long and very successful collaboration between your office, Dr. Ampar, AMI, and the Montessori Association of Thailand is now entering a new phase with the signing of this framework of cooperation. And as you had mentioned, this builds upon some tremendous success we've had together over a number of years. It's particularly good for us to be working with you because it is a key goal of the Association Montessori International to support the expansion of Dr. Maria Montessori's pedagogy into public school systems. I think this important agreement strengthens progress towards that goal, and it's particularly pleasing that we can enhance our collaboration in training and in education in support of OBEC schools as we celebrate the 150th anniversary of the birth of Maria Montessori. Before we started, I mentioned that we would all be delighted to be back in Bangkok next week. Indeed, we're very, very pleased that the next Global Montessori Congress will be in Thailand in 2022. Sad, of course, that it had to be postponed from 2021, but I am quite confident that it will be a tremendous success in 2022. And I want to express our very deep appreciation to your office for the cooperation that we in AMI are enjoying both with you and with the Montessori Association of Thailand in organizing and planning for this event. I am pretty sure that everybody I know will be looking forward to the Congress program, but I suspect that most of them will be equally looking forward to enjoying and sampling Thailand's renowned hospitality. Certainly for me, there's always there's an added pleasure in coming back to Bangkok. One of my sons was born there, so each visit back always brings some very special memories. So in closing, I would just like to thank you and your staff at OPEC, and I would like to thank Kanakar and all of our people at the Montessori Association of Thailand, and all indeed our Montessori colleagues in AMI whose collaboration and work have made this day possible. We're very grateful and very much appreciate these efforts and this level of cooperation. And I think the agreement underscores the importance of trusted partnerships as we strive together towards the goal we hold in common of making sure that every child everywhere has the opportunity of a quality education. So thank you very much. Thank you so much, Philip. And if I may, I'd like to pass over now to Dr. Kanaka Bhatt, the President of the Montessori Association of Thailand. Thank you, Lynn. การลงนามความร่วมมือในวันนี้นับเป็นสุภมงคลแสดงถึงการตกลงร่วมกันเป็นพันธมิตรและการปฏิบัติเพื่อการสร้างโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่เด็กจำนวนมากขึ้นในนามของสมาคมมอนเทสซอรี่แห่งประเทศไทยเราทุกคนยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากความร่วมมือเพื่อสนับสนุนความก้าวหน้าและความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนมอนเทสซอรี่ภายใต้การดูแลอย่างดียิ่งของสพท.ด้วยความมั่นใจเชื่อมั่นจากประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมกันมาเป็นเวลานานหลายปีประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพงานประชุมใหญ่ทางวิชาการมอนเทสซอรี่นานาชาติครั้งที่29ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีหน้าความร่วมมือจากทุกฝ่ายจะทำให้เราสามารถจัดงานอย่างมีคุณค่าและให้ประสบการณ์ที่งดงามแก่เพื่อนนักวิชาการจากทุกๆประเทศเราขอขอบพระคุณบุคลากรและอาสาสมัครจากทั่วโลกที่ได้ดำเนินการเพื่อจัดการศึกษาอย่างมีคุณค่าแก่เด็กๆครอบครัวและการศึกษาในระบบของรัฐโดยเฉพาะผู้มีอุปการะคุณแก่การศึกษาของประเทศไทย The signing ceremony today remarks our action and mission to make possible that many more children will have the access to quality education. On behalf of Montessori Association of Thailand, we delight to take part in this step of journey for successful collaboration to support the progress of Montessori education under auspicious care of OBEC, as we had done well together over many years. Thailand as a host country
for the 29th Montessori International Congress in July next year. Our collaboration will provide a great value event and happy experience to our friends of every nation. We're thankful to every contributor around the world who had been working for quality education for children and family and for mainstream education, especially for Thailand. Thank you. Thank you so much, Dr. Kanaka. And now, if I may, I'd also like to invite Dr. Benjalog Namfa to make some closing remarks. Thank you. Thank you very much. Dear Philip Lins, as a person who involved in the development of Montessori education in Thailand for almost 2 decades now, I have to say that the most impact that help our children develop very concretely and develop by their very confidently. That's what I learned from Montessori. So I'm very glad to be involved in these very special moments and activities, and I hope to see the continuous support and collaboration between AMI, Montessori Association in Thailand, as well as OBEC. That you know that our secretary, Mr. Ampon, he has been a very strong supporter of Montessori, from more than 10 years until now. So we have the highest administrator in OBEC that see the value of Montessori. So looking forward to continue working with you in the future. Thank you very much. Thank you so much, Dr. Benjalog Namfa. And if I may now invite all of the parties to join across our airwaves and in friendship together and in collaboration with one another to now sign our cooperation of work together for now and into the future with great confidence. Thank you so much. Okay. Oh, shy. All right. All right. นี่ค่อยไปแก้ว Okay. ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยแก้นะคะขอโทษค่ะ แก้วไม่เป็นไรโอเคนี่ใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ คุณฟิลิปโชว์ลายเซ็น Yep. All right. Good. So much indeed. What a wonderful moment for us all, and also for the leadership that the Thai government is giving to other countries in the world also at this moment of great confidence in what our children will bring to our future. We look forward to the next stage of this important partnership with OBEC and to supporting its teachers and trainers over the coming years. Thailand and OBEC continue to lead the way in Montessori implementation in the public sector, and we welcome their support of Montessori in the ASEAN region and beyond for the children who are our future. Thank you very much indeed. Thank you. Thank you. But before we finish, can we have a group photo, the virtual group photo of the signing? Yes. ยกตัวนี้ Yes. Can we all show the? Oh, sure. Okay. So now we remark this and we take a photograph of this. Great. Good. Thank you very much. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ See you next year. Here. In person next. Bye bye. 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 Bye.